2017 aasta märtsis külastame järjekordselt Hiinat. Ja sel korral oleme siis valinud marsruudi põhjast lõunasse, alustame Pekingist ja lõpetame Shanghais. Sest tegelikult on tegemist seekord neil päris uue marsruudiga ja pole sellist teekonda veel läbinud, kuigi me oleme erinevatel marsruutidel neid kohti ka kohtes käinud, aga see on päris uus marsruut, kus me alustame suurlinnas ja lõpetame suurlinnas ja sinna vahelivad kõrged mäed ja voolavad veed. Ja siin tuleb siis mainida, et sellel reisil nüüd ajaloos me jõuame sellise keskmise ajalooni. Hiinlased ise ütlevad, et kui sa tahad sellist keskmist ajalugu, siis tasub käia Pekingis. Seda linna on kõige rohkem mõjutanud kaks viimast dünastiat, Mingi ja Qingi dünastia. Ja kui sa tahad sellist kõige uuemat ajalugu, siis mine Shanghaisse. Siis tuleb Shanghaisse, sest Shanghais on just 50 aasta viimane 150 eriti põnevat ja huvitavat ja minust on Shanghais ka põnev see, kuidas on siis lääs ja ida kokku saanud. Et seda nagu mujal Hiinas nii palju ei näe, kui just Shanghais, võibolla Hongkongis ka kindlasti, aga Shanghais on jah, kus siis ida ja lääs kohtuvad. Ja üldiselt on niimoodi, et sellised linnad on Hiinas paljuski ühte nagu, aga siiski ka erinevad, et kui me võrdleme Peking ja Shanghai, siis üks läheb laiusesse, Peking läheb laiusesse ja teine läheb kõrgusesse. Nii et täiesti kontrastid näeme ka ära. Ja märtsi kuu, miks me käime märtsi teisel poolel, selleks, et ilm on meie jaoks kõige sobilikum, see on meie jaoks juba kevade tervitamine, Hiinas sel ajal märtsi teisel poolel kõik juba õitseb, meie jaoks on selline suur soe juba väljas. Shanghai piirkonnas kindlasti on juba ploomid õites, igas riigis on omad puud, Eestis on õumad puud, siis Hiinas on ploomipuud, naiselikkuse ja ilualge. Ja oleme sättinud just nii viisi, et alustame Pekingist ehk kõige põhjapoolsemast osast ja lõpetame siis Shanghais oluliselt. Siia vahele jääb 1500 kilometrit lõuna poolt, et siis sellises sooja mälestusega koju tagasi tulla. Ja kusjuures seekord need pikki vahemaid, see 1500 kilometrit, me siis läbime kiirrongiga ja see kindlasti on hästi põnev. Ja kui me nüüd räägime Hiinast, Hiinaga seonduvad meil kõigil on teatud sellised märksõnad. On müür, suur müür, mis veel? Pealinn, Peking, siid. Siis on pärlikreem, pärlid, teetseremoonia, siis templid. Ja ilmselt ka Hiina meditsiin, tai chi, ja kõik sinna juurde kuulub. Ja kolm religiooni, mis on tegelikult kõrvuti kogu aeg, taism, budism ja konfutsionism. Ja kui me nüüd vaatame Pekingit, alustame ju sealt, siis Pekingist, nagu ka mainitud, sai viimase 500-600 aasta jooksul, on kõige rohkem mõjutanud siis kaks viimast dünastiat, Mingi ja Qingi dünastia, ja nende rajatud objekte me ka külastame. Me alustame juba suvepaleest, mille puhul on tegemist siis nimetatakse maailma suurima või ühe suurematest sellise suvekompleksiga. Tegemist on just mansude viimane Qingi dünastia, nemad ei olnud mitte hiinlased, vaid nemad olid mansud põhjarahvas, kelle jaoks Pekingi kuum suvi oli raskesti talutav ja siis rajati selline Kunmini järve äärde selline suur suveresidents. Ja seal juures me käime, külastame ka pärlitööstust. Näeme, kuidas pärlitest ehteid tehakse, aga ka kreeme, kosmeetikat, kõike sinna juurde kuuluvad. Ja kindlasti on hästi põnevad ka õhtud, kui tegelikult on vaba aeg, siis käia linna peal, käia söömas eksootilisi toiduaineid, käiva vaatamas inimesi, võtta osa õhtustest tegevustest. Küll laulakse tänavatel, tantsitakse, kõike tehakse koos ja mis peab minna ka meelem sinna oodatud ja kõik on sinna kutsutud. Ja veel kohtadest nüüd, kui Pekingist veel rääkida, siis seal on ka keelatud linn, saame teada, miks mingi linn on keelatud. Külastame maailma suurimat avalikku väljakut, Tiananmeni väljakut, käime taeva templis, kus me õpime ka tai chi'd. Ja näeme ka teisi põnevaid harrastuse, mida hiinlased igapäevaselt teevad.
selline hästi silmiavaldav ja põnev kogemus kõigil. Ja Pekingist veel, siin me saame ka teega tuttavaks. Meil on teetseremoonia, kui lastame teepoodi. Me käime siiditööstuses, näeme, kuidas siidi tekib padjad, siid riie valmib. Eks? Käime meditsiinikeskuses, laseme üle vaadatama keele, silmad ja naha. Ehk meile demonstreeritakse pulsidiagnostikat, sellist iidset diagnoosimisviisi. Ja loomulikult tõuseme Hiina müüri peale, mis on siis tundub, et see on Hiinas üks olulisemalt sümbolid. Tundub, et ongi. Kuigi ta vist kosmosest näha pidanud ikkagi olema. See on ikka legend rohkem. Vot ei tea, aga igal müüri peal käime ära. Nüüd kui Pekingiga on tutvus tehtud, siis me liigume, aga mitte veel Shanghaisse, vaid me liigume üks väiksem linn, noh Hiina mõistes, mis on väike, aga noh selgelt Pekingist väiksem see linna Taianisse. Ja seetõttu just, et Taianis asub Taishan, üks viiest pühast taistlikust mäest. Ja nii palju kui meile on Hiinas reisimas, ma võin teile öelda, et tõeline Hiina, mis pakub naudingut ja mõnu veelgi enam, asub just suurlinnast väljas. Pelgalt suurlinna vaatamisest ja nägemisest ja kogemisest jääb väheks. Ja Taian ongi just selline hästi põnev huvitav kogemus väike linnast. Noh, umbes nii Tartu suurune, aga nende mõistes päris väike ja nimi on ka, et linn, mis asub Taishani mäe siis jalamil. Ja seal on hoopis teissugune energia, hoopis teissugune olemus, linna välja teissugune, inimesed teissugused ja see ongi just põnev. Ja aga põhiline eesmärk, miks me selles linnas siis käime, on ikkagi see Taishani mägi, keisrite mägi, nendest taistlikest mägedest kõige püham ja kõige tähtsam läbi ajal on kõik keisrit ikkagi selle mäetipule üritanud tõusta. Ja aga meie tõuseme sellele mäele. Ja tegemist ei ole siis niivõrd alpinismiga, vaid tegemist on sellise treppidest kulgemisega. See on selline pigem meditatiivne tegevus. Igaüks valib oma tempo, vaatab enda ümber, aga vaatab ka enda sisse. See on selline meditatiivne retk mäetippu. Ja kusjuures see ei pea minema alati, kui see tunned, et sa pole valmis, sa ei pea minema treppidest ja pinnaga kondliga. Aga nagu meie kogemus näitab, siis inimesed ei taha minna kondliga. Tundub, et see nagu just see treppist tõus, see nagu mingi tarkuse saamine, tarkuse kogemine, mandaadi saamine, et see on inimesed sellest hästi olnud. Ja siin ongi hästi tore jutt, et miks need keisrid siis läbi ajaloo sinna mäetippu on tikkunud. On mõte selles, et läbi ajaloo hiinlased kirjutasid oma hieroglüüfe vertikaalis ülevalt alla. Ja mõte selles, et tarkused liiguvad ülevalt jumalatelt inimestel ülevalt alla. Ja siis on ju viisakas minna poolele teele nii-öelda jumalatele vastu, mäe tippu, kus siis võibolla kohtud jumalatega, sulle sosistatakse midagi kõrva, saad uue teadmise, uue tarkuse, alla tulla sa oled teine inimene, jagad seda teistega. Ja siis sõidame mõned tunnid veel lõuna poole, mõned tunnid 1000 kilometrit vahet pole, sest kiirongi käib sõit meil. Mis on kiirongi puhul hästi tore, et ta on nõstatud üles ja me näeme väga palju ümbritsevad maad. Me näeme seda põldu, mägesid, ojasid, inimesi, külasid, nende traditsioone. Ja minust jääb ka just sellesse aega, jääb ka siis nende oluline esivanema taustamise püha, nii ma osun see vaatamine kaklast välja on hästi huvitav. Ja nüüd me jõuame Shanghaisse. See on nüüd metropool, linn, mis areneb tohutu kiirusega ja valdavalt kõrgusesse. Pilvelõhkujaid tuleb nagu seeni peale vihma. Jah, ja see linn on sellepärast huvitav, et see linn on hästi mitmekihiline. Autoteed on kuni vist 6-7 kihti ja kui sa oled see ülemise kihi peal, sa vaatad viiekordsele majale katusele alla, et nad jäävad madalaks sinna alla, see linn kasvab kogu kõrgusesse. Aga see linnas, mis minu jaoks on kõige huvitavam, on see, et see öine või õhtune pimedas siis laevasõit. Ja laevasõit jõe peal, kus siis ühele poole jääb just see ajalooline arhitektuur, see oli ju selline eurooplaste kantsel. Ja teisel poole siis täiesti nüüd uus pilvelõhkujate rajoon. Ja mis on just huvitav on see, et selle samal kohal oli veel 15 aastat tagasi olid riisipõllud. Nüüd on suur selline kaubandus ja panganduskeskus. Laevaga sõidame, me näeme, kõik on tulede mäng. See on tõeliselt maaliline. Ja Shanghaist me lähme siis järgnepäeva, sõdame kohe Suzhousse.
mida imetakse siis Idamaade Veneetsaks, ehk siis kanalitega linnaks, kus me sõidame siis ka, käime siiditööstuses kindlasti. Näeme kohalik just nüüd Suzhou siiditööstust, aga sõidame ka just nimelt kanalitel ja saame aimu ka Hiina sellisest aia, ilusate aedade kultuurist, et me külastame ühte nüüd väga kaunist aeda, see võrgumeistri aed, mida siis kirjandusandmetel see on Hiina kaunite aedade top kolmes lausa. Mm-hmm. Et saame nagu sellise üle vaata ka. Ja just see sama see kanalite osa, see vana linn on mm-hmm. maaline ja siin Suzhous, see on siis ainukene, kus on selline vesi väravaga linnamüür. Mm-hmm. Hiina linnades on kõigil oma linnamüürid, aga siin on nüüd täiesti teistmoodi, nii et saame ka teistsuguse pildi. See kitsad tänavad, need armsad tänavad, need veed, voolevad veed, palju sildu, inimesed, kellele on pelevad autavad, on paat, et koju minna, et see on väga, väga armas. Ja kui mõeldame selle peale, et juba mõelga ammu, kui loodi siis otse ühendus kanal Suzhou ja Pekingi vahel. Suur kanal, et see on ikkagi väga vana siis see kaubatee viis, mis läks siis, käis siis selle kahe piirkonna vahel, lõuna ja põhja piirkonna vahel. Mm-hmm. Ja siis me pöördume tagasi Shanghaisse, külastame ka siin ühte ilusat aeda veel, juuaeda ja kõnnime Nanjing Roadil kõige pikemal tänaval. Ja sellega, ütleme, selline reisi osa siis saabki läbi, et mm-hmm. Shanghaisse me lendame ka koju. Tagasi koju. Nii et selline mõnus kulgemine kevadiselt tärkavas ja värskes Hiinas. Ma arvan, et see on hästi mõnus ja kosutav. Näha kõike, näha suurlinna, näha mäge, tajuda veevoolamist, tunda seda värskust ja algus, sest see tegelikult on aasta algus. Ja siis selle suurlinnas mm-hmm. näha seda möllu enda ümber ja sealt lähme lõpust tagasi rahulikku Eestisse. Ja reisil loomulikult me kõike seda kulgemise aega ka kasutame, et me ju ikkagi koolitajad, kasutame aega siis, et anda lisainformatsiooni, pidada loenguid ja kuulata loenguid ja vaadata filme, teha praktikaid, teha mm-hmm. nõustamisi. Ja kes soovivad, see on kindlasti vabatahtlik, siis saab teha nõustamisi, saab teha praktikaid, saab filosofeerida, kõik on oodatud ja avatud. Just need rongisõidud on päris head ajad, mm-hmm. kus vaadata enda sisse või suheda oma kaasreisijatega hästi põnevatel teemad. Ja olmest nii palju, et kui sa oled kodust kaugel, siis olme peab olema hea, on meie arvamus. Meil on ikkagi neljatärni hotellid, korralikud bussid, sireti mainitud kiirrongid liikumiseks, kõik mugavused. Ja, et meie koos reisida ja avastada Hiinat meie koos, ma suun, see on väga väga põnev. Meie enda kogemusest, jah, et Hiinat oleme meie avastanud juba aastast 2009, oleme juba 15 korda Hiinas käinud ja alati hea meelega uuesti jälle läheme. Õpime ka ise hiina keelt juba 3 aastat, veidikene on aimu ka sellest keelest. Ja meie jaoks on hästi põnev on taism, Hiina siis iidne religioon, mis on väga sarnane eestlaste taalausule, nii et tükkene loodus, koostöö, koos elamine loodusega, see on hästi huvitav jälgida. Ja kui soovid veel täiendavat infot reisikohta, siis kui vähegi võimalik tasub tulla meie reisitutvustusõhtutele ja kui ei ole võimalik, siis infot leiab veel meie koduleheküljelt www.cdrreisid.ee ja samuti on siis Facebookis CDRreisidel on hästi palju videosid, pilte, fotosid me olnud reisidest, nii et saab ka infot meie kohta. Aga soovitan ikkagi meie kohe, kui tekib küsimusi ja kahtusi, siis kui see tulla reisiõhtule, siis saata meil info@ceder.ee või helistada, informatsioon on ka meie kodulehekülje olemas. Reisime koos!